Shrá físeánaí seo atá ag dul arás thar an capital Ailgéabar go thomláin, okay, ó húsdeire. Seo an céad físeán agus táid chun caint méallar na focail nua atá istigh ann. So táid chun tasnú le symbolaí. Okay? Is symbol é an bosca seo úsáid nuair táid ag rá cadíon ibre sin nach bhfuil ar ólascin. Bosca móda 3 corm le 10. Well, caithfidh go bhfuil seacht sa bosca sin. So is symbol é an bosca sin úsáid. Na uaireanta scríbimid 4 móda rud éigean corm le 2. So cadí an rud éigean sin nach bhfuil ar ólascin, well, caithfidh go bhfuil an rud éigean sin corm le seacht. De bhór bhfuil 5 móda an rud éigean corm le 2. So úsáidimid an córa ceiste uaireanta, bosca uaireanta. Is a cás seo, is féidir leat eáil tá tríontáin a úsáide acu. So héindigh lúda an tríontán corm le 3, so caithfidh go bhfuil an tríontán sin corm le 8. So scríbimid an tríontán corm le 8. An seo tá gá leathchearcail curcra againn agus tá siad corm le 20, so caithfidh go bhfuil ceann amháin leathchearcail. Tá mé rá go bhfuil sin curcra cé go bhfuil sé gur corm le 10. Okay, so sin iad ceann na symbolaí a bhí ná úsáid againn. So úsáid an tríontán, bhí an curcra, leathchearcail curcra againn. Anna cuid symbol eile gur féidir leat úsáid. Ach bíonn siad sin dachar le tarraingt agus bíonn siad sin sais meisi comá. So de gná san Ailgéabar úsáidimid just 1 litir ón abítir. So A, B, C, D, E, F, G, anna cuid. Súscrí W, X, Y, and Z. Okay, úsáidimid iad sin. So in anad seacht móda 3 corm le 10, scríbimid X móda 3 corm le 10. An sin caithfidh go bhfuil X corm le seacht. Okay? So it's rud éigean nach bhfuil a luach ar ólas againn. So cad é sin. Canícht nach fistún a luach. So bheith an seo, bhí sé scríte gom X móda 3 corm le 10. So éonúair a bhfuil móda nó lúda idir na athróga agus na uimhreacha, an sin is terma de friúla sin. So agus luigh mé an focail sin athróg. So is athróg é an bosca seo, is athróg é seo, is athrógation, athrógation is athróg éon ceann an litricha a bhí nó úsáid go A, B, C, D, etc. X, Y, Z. Mar athraíonn a luach in nach ceist. Mar seans má go raibh an tríontán corm le 8 sa ceist sin, no, ba beidir i ceist bhí I, beidir gur méid 20 lúda an tríontán glas. Corm le 3 sa ceist sin. So sa ceist seo tá an tríontán chuna bheith corm le 7. Okay? So sa ceist seo bhí an tríontán corm le 7, sa ceist eile bhí sé corm le 8. So athraíonn a luach. Okay? Athraíonn a luach, so is athróg é sin. Feiceigh tú tríd an cabal gur bíad na athróga is mó úsáidimid ná an X agus Y, agus féidir leat 1 litir úsáid. So is athróga in X, is iver nó taraiseach a constant é an 3, agus de bhór go bhfuil móda nó lúda ag scar iad, deirhin gur terma amháin é an X, gur terma amháin eile é an 3, agus gur terma eile é an 10 an seo. So istigh an seo tá 3 terma ann. So is termi iad sin an X, an 3 agus 10. An X móda 3 in éonar is slán é sin. So that's bailúchán the termi. That's a slán amháin. Níos mó ná slán amháin sin sláin. Agus nuair cuireamid an córtha corm le, cosúla seo, bíonn an rud omláin X móda 3 corm le 10, bíonn sé sin mar cormód equation. Okay? So de bhór go bhfuil an córtha corm ann. Okay? So rís chun dul arás ar sin, aber go bhfuil rud ag mar 2x lúda y corm le 3 is athróga an X, is athróga an lúda y, is terma é an 2x, is terma eile é an lúda y, is slán é an 2x lúda y, agus go thomláin
an 2x lúda y corm na 3 is cormód é sin. Okay, so termí agus slán again. Aber go raibh 2x mód 3x agat. Well, cévéad x atá agat an sin, well tá 5x again. So is termí cosúla iad an 2x agus an 3x. Cévéad x a bhí again a ríis? An seo, well, bhí 2 cín an seo. Cévéad x a bhí an seo, bhí mód 3 cín. So is co-éifachtaí iad sin. Okay, is co-éifachtaí an sin, agus an co-éifacht ag deir ná 5x. Slán ina bhfuil lúbíní again. Okay, so aber go raibh just go ná éifreacha again. So 3 lúbín cathair. Tá is again go cílíonn an 3 lúbín cathair. Cílíonn sé sin 3 fá cathair, right? Is féidirling é scríomh mar seo. Bhfuil éon slí again ceapan gur bééis sin é, so agus tá an freigar 2 le ga ceann. So in anad cathair, aber go raibh x again. So 3 fá x is féidirling é sin a scríomh mar seo. No 3 fá x mar sin. Agus féic an sin, tá sé anna dachar é sin a léamh an é sin an x, nó an é sin an x. So sin an fá nach úsáidimid de gná é sin. Fá go mid é sin amach, úsáidimid an ódrach sin, nó just scríbimid iad in aice le chéile 3x. Cévéad x a bhí again? Bhí 3 cí now. So sin é slán ina bhfuil lúbíní alrúmach. Termí de friúla a alrú. Okay, so má tá 2x fá 3y again. Sin an nóid a éiríonn sé beáin casta. Alrúmid na éifreacha ar dús, so 2 fá 3 sin sé, agus x fá y sin just xy. But beag mé caiint níos mó fao sin níos déanaí. Lucha a chur in onad athróg is slán, so aber go raibh sé xy again, agus féascin go raibh x corm na hain, agus y corm na 2. An sin, bí me dobalta a rá, go bhfuil sé in onad sé fá x fá y, tá sé fá hain fá 2 again. So sé fá hain sin sé fá 2 sin 2, so sé sin an freigra. Slán á le haig achar drangloga. Okay, so tá cúpla sampla gom ag deire le haig sin, but go generalta be mid ag irig áil sé aber go raibh sé seo x centimeter agus go raibh sé seo 2 centimeter. An sin is é an achar don dranglo go thomlá ná 2x centimeter cairnatha. Níl spás gom na héine a scríomh isteach. Okay, so sin iad na focail agus beag mé minú iad níos mó tríd an sraseo.